Peale pikki vihmasadusid käisime kukrusel veendumaks, et olukord pole muutunud, ehk mägi lõõmab seest endiselt. Juba eemalt märkasime, et mäeküljelt välja imitsevad tossujoad olid kaugele näha ning naftal iseloomulik lõhn hästi tunda. Missuguste protsessidega on tegu, uurisime Virukeemia grupi tehnikadirektorilt ja juhatuse liikmelt Meelis Eldermann. No siin on nagu mitu aspekti. See näitab tegelikult nende tehnoloogiate, kui te viitasite siin 100 aastale, siis 100 aastat tagasi ja ka 50, 40 ja ka veel võibolla 10 aastat tagasi nii keskkonnaaspektidele kui nendele tehnoloogilistele nagu küsimustele, kuidas näiteks ladestada nii, et see ei oleks keskkonnaohtlik või kuidas ladestada nii, et seal ei tekiks termodünaamilisi või termotehnilisi probleeme. Seda siis ei käsitletud. Tänapäeval on see vältimatu tootmise osa ja tegelikult sisuliselt on selliste probleemide tekkimine välistatud tänaste tehnoloogiate juures. Kuigi Tossav prügimägi kuulub keskkonnaministeeriumile, aga asub Kohtla valla territooriumil, ei saa me küsimata jätta Kohtla vallavanemelt Eti Gagarov, missuguses järgus praegu mäega ollakse. Kohtla valla volikogu algatas juuni lõpus selle mäe ümber paigutamise eriplaneeringu ja ministeeriumi inimesed olid ka meil volikogu istungil kohal, andsid ülevaate eelmises etapis valminud keskkonnamaju hinnangust volikogu liikmetele ja praegu siis see eriplaneering, kus siis menetletakse selle ümbertõstmist ja ka keskkonnamaju strateegilise hindamise algatamist, see protsess kestab kusagil aasta. See on eeldab avalikustamist, riskiplaanide väljatöötamist, et selle mäe kahjutuks tegemiseks. Et ta on praegu A-kategooria jäätmehoidla, see on ohtlik prügimägi. Ja kui osa inimesi arvab, et selle peaks lihtsalt kinni katma ja sellega ta muutub ohutuks, siis sellest ei piisa. Selle mäe sees toimuvad sellised protsessid, et kuigi seal on õhu juurdepääs ja toimub põlemine, lisaks on mäe sees toimib selle põlevkivi utmisprotsess, mis ei vaja õhu juurdepääsu ja selle tulemusena siis naftasaadused lähevad põhjavette, sest mägi asub, mäe alt lähevad läbi ka kaevanduskäigud, kus tuleb omaette veel õhu juurdepääs, et see mäe katmine ei likvideeri selle probleemi. Et kahjuks on, ütleme nüüd ekspertide ekspertiisi tulemusel on ikkagi jõutud järeldusele, et ainuke lahendus on selle ümber tõstmine, ohtlike jäätmete osa likvideerimine. Muidugi on ka Kohtla valla volikogu liikmetel väga palju hirme sellega seoses, kui see aasta pärast kusagil, millal see eriplaneering valmis saab, hakkab selle ümber tõstmine. Et veel tuleb juurdepääs ja võib põlemine hoogustuda, aga tänase päeva seisuga on ekspertide hinnangul teisi lahendus ei ole. Kui rääkida suuruse ja mahtude osas, siis võib objekti võrrelda kivili poolkoksi prügila katmisega. See erinevus muidugi on, et kivili poolkoksi prügila jäi omale kohale. Numbreid vaadates ei ole Kukruse mäe korrastamise projekt tegelikult Eesti kõige suurema omataoline. Võrdluseks. Kukruse aheraine korrastamise raames on kavadatud tõsta ümber 790 000 kuupmeetrit materjali. Kaetava mäe pind on Kukrusel 6 hektarit. Kohtlajärve poolkoksimäel tõsteti korrastamise raames ringi 3 400 000 kuupmeetrit materjali ning kaeti 80 hektarit. Seega on Kukruse kavandatud tegevus Kohtlajärve poolkoksimäe sulgemisest umbes 13 korda väiksem ja teisaldatava materjali mahtudes 4,3 korda väiksem projekt. Teatab keskkonnaminister läbi Tallinna Tehnikaülikooli Virumaa kolledži põlevkivi kompetentsuskeskuse veebilehe.